Programa ni mga kasama dara sa Indo kan Department of Agrarian Reform Bicol asin kan proyektong split. Again, Diyos maray na aga po mga kasama. Kan nakaaging episode na pag-urulayan tapuan mga programa kan Department of Agrarian Reform Adjudication Board bilang sarupong quasi-judicial body na talagang yaon po sa pagsuporta sa iraron po kan Comprehensive Agrarian Reform Law asin naging tampok niya itong bisita sa Attorney Nanette Ke, ang Regional Agrarian Reform Adjudicator. Ngunya na aldaw sa girari po igwa kita nin magiging tampok na bisita. Uy, bistado ko ni. Siya po ang OIC, Assistant Regional Director for Operations. Siya man po nakaibanan tanakan pinaka-primerong episode kan sa tuyang programa na nagyeras po kan Bilog na Division kan Department of Agrarian Reform. Sa ngunyan po, liwat na siyang makakaibanan para magtuunin panibagong mga istorya asin accomplishmento tarayon po sa nagpapadagos na lakdang kan Department of Agrarian Reform Bicol. Mga kaagraryo, sa liwat po makakibanan niya tungon yan sa kaagraryong Guy Labad, asin po siya ang OIC Assistant Regional Director for Operations kan Department of Agrarian Reform Bicol. Yan. Hello ma'am, magandang marhay na udto po. Hi, maray na ugto po, just maray na ugto. Ano nang apo ko, Kaagraryo Grace? O Yes, SM? opo. Mas okay po itong kaagraryong Grace, pero feel na feel ko po ang pagiging Grace. kaagraryo. Opo. Opo, maray na aga, maray na ugto sa imo. As in, Merry Christmas po. Likewise. Sa imo, sa mga listeners kang RMN. Garo. Ako makabalik. Yes po. Mas okay ko ta kung kataid ta ka po digdi sa announcers booth kan RMN DWNX. And Ayun opo. po, naka-duty ma'am sa Correct. albaingon niya na sa regional office. Oh, ayan mo, bigla lang ako dyan, ma-surprise. Yes, aabangan ko po yan. Anyway, ma'am, kan nakaagi pong December 11, nag-igwa po andar nin distribution kan mga titulo nin daga, condonation certificates o COCROM, certificates of registration sin po an farm, machinery and equipment na ginibo po sa Banuaan kan Pili. And sa kabilugan po, ano ang importansya kan aktibidad na ini para sa tuy mga paraoma digdi po sa Bicol? Ayun po, very historic, makasaysayan po itong aldaw na ito. Kita po, tama ka, nagtaon ning daga, titulo ning daga, as in certificate of condonation, so relief from utang, and then igwa pang dagdag na mga farm machineries and equipment, and igwa pa pong mga organisasyon na nakareceive ng certificate of registration from CDA. So, nasimbag ta po itong haloy na mga nagahalat na ning sa indang titulo. Ano po, garipig advance miso panaoning Merry Christmas sa mga almost 5,000 na parauma Kaagraryo Grace. So, ano po yan? Though December 11, pwede na to December na itinauna pong amay bago pa magpasko. Opo. Yan kaagraryong gay, sa rupong aktibidad, nag-abot po sa 6,926 na titulo asin COCROMs na i-distribute po sa mga labis sa 11,000 na ektarya nindaga asin nakinabang digdi nasa 5,000 na mga paraoma sa bali pitong anom na probinsya kan Bicol. Ano po ang pigsasabi kan mga numero na ini asin dapit po sa hiwas asin epekto kan programa kan Department of Agrarian Reform digdi po sa Kabikulan? Yes po, noong December 11, region-wide po ang satuyang distribution of land titles. So, yan po mismo ang namamayokan sa mga departamento, si Secretary Conrado Estrella III. Kaiba niya po ma'am, tulong USEC po, si USEC Nina Taduran, our very own from Bicol, taga-Iriga, USEC Celeste, from Field Operations, and USEC Angelo Martires from Support Services. Ito pong pigibuta, seryoso po na pinapahiling na kita determinadong makaserbi sa itong mga parauma, asin ang sa tuya po ma'am na paglaom, sana itong mga titulo magdaraning pagbabago sa buhay kan mga nakareceive kan titulo. And syempre po, pinapahiling na sana ang gobyerno permi pong kita na po ang nagrarani sa tuyang mga pigsiserbihan.
Iyo po. And sa pinakadakulang tabang na naitaw, sabi mo nga ni Garo, advance Christmas gift po ini, na pag-distribuer po kan labi sa 3,400 cockrooms na nagkakantidad po ni nasa 248 million pesos na kumbaga pinatawad amortization. And sa practical na urulay tabi, kaagraryo, papaano kay ini nababawasan ang pasanon asin pagpaparay kang buhay kan sa tuya pong mga paraoma? Iyo po. Siyempre po, pag may utang sa daga, naka-encumber po kaya ang pinapanautang daga, So, siyempre may bayadan. O sa pamamagitan po nung Certificate of Condonation with Release of Mortgage, bayad na po ang utang sa daga kan mga parauma dahil na mahadit. O minsan kaya ang mga parauma, sige man pong hadit, paano daw nga makabayad sa laog ning 30 taon. So, ini pong kokrom at papel na nagsasabing, uy ka, para umabayad ka na sa mong pagkakautang sa daga. Dahil na po may stress magparaisip, kung paano mabayad, and makaka-focus na sa pagtanom and maghanap pang ibang pwedeng pagkakitaan dyan sa agrikultura. So, karibaga kaagraryo, na siya, tranquilo na ang kaisipan, na mayo ng bayadan sa daga. So kumbaga totoong ginhawa asin paglaom andara kani sa tuyong mga paraoma. Afera po sa mga dokumento, may kasabay pa mga farm machinery, mga equipment asin iba pang support services. Papaano man po makakatabang ang mga makinarya asin serbisyong ini sa pagpataas kang produksyon asin pagpapagian kan trabaho kan sa tuya pong mga paraoma? Opo, datod po kaya kita bagang mano-mano, with the mechanization, mapapadali po ang trabaho. So, kung maghapon ang pagtarok, siguro shorter na ang period. Sa pag-ani naman, lalo na may bagyo, in 1 hour kaya makagusi tulos, kung may mga harvester. Iyan pong pigpara panautay, gwa pangani dyan ng mga panghakot o pandeliver ng mga gulay. So, naugma po ang sekretary, minailing niya yan mga transport equipment, pwede din po panghakot ng mga panindang mga gulayon, pampadali po sa buhay, tangaling dahil naman masyadong masakitan ang mga parauma mag-deliver kan sa indang mga produkto hali sa bukid, paduman sa mga market. So, maray po na nagkaigaw mga FMEs, tangaling mabawas ang gastos, malangkaw ang ani, sa good income, tapos makakatabang po kita sa magiging modernized ang sa tuyang agrikultura. Igwa din po pala dyan, idagdag ko ma'am, igwa din pong nataan dyan ng solar-powered irrigation system. So, ang dati po, isang grupo yan ng parauma, 450,000 ang gasto ninda sa kuryente bulan-bulan. Pagkaigwa po ninda kaya ng solar-powered irrigation, 7.5 na lang ang binabayadan sa kuryente. So, dakulaon po ang sa indang na-save from electric consumption. So, itong kwartang mga higit 400,000 nagagamit pa nindang kapital sa indang mga hanap buhay. So, saro po yan ehemplo kang farm machineries and equipment. Kumbaga sa mga paraoma digdi sa Bicol, Agraryong Gate, talagang level up na. Pag-abot sa mga modernong agrikultura, talagang pasiring na po kita dyan. So, marirahay po na araw kaning ayuda kan Department of Agrarian Reform Bicol. Kaibanan ta po ang mga aktibidad sa pananaon ng Certificate of Registration para sa mga Agrarian Reform Beneficiary Organizations o mga ARBOs. Ano po tabi, Kaagraryong Gay, ang importansya kan pagkakaigwa nin legal na personalidad kan ARBO sa pag-pauswag kan sila po mga negosyo asin kolektibong kakayahan? Ay, opo. Ang Certificate of Registration po patunay na may personalidad na ang sarong organisasyon. So, madali po siya makaka-access ng mga programa. Bako lang sa DAR, pwede pa sa DA, sa NIA, sa DOLE. Required po yan na may legal personality. And makusog din po ang sa indang collective enterprise.
And sana po pag iguana sinda kayang certificate of registration, dagos-dagos masustain po ninda sa indang mga enterprises. Ini pong mga pigtatauta kaya ka-agraryo, dito po pwede ito o saro lang per individual. Dapat po organisadong grupo ning parauma para masiguro nagabusin da mga benepisyo man. So kumbaga pagpapakusog na collective enterprises and then ini pong sa indang rural entrepreneurship tabi kagraryong gay. Anyway, afera po sa mga paraoma as in mga napresente po duman sa aktibidad ang mga DAR scholars. May mga nakapagtapos na palan as in may trabaho na nga ni an iba as ligwaman po nin presenting nagkaklase pa. Ano po ang importansya kan DAR Scholarship Program sa pagpreparar kan masunod na henerasyon nin mga leader as in professional na sektor pag-abot niyato sa urulay agrikultura? Yes po, kadaklan po sa nagra-graduate ng mga scholar, nag-eskwela po dyan sa CBSUA, Ka-Agrarian Grace. Ang iba po sa INDA, after graduation, naging mga empleyado minangani. Ano po, tapos ini pong si Secretary Conrado Estrella III, pigbubusol niya talaga ang advokasya niya para sa mga Hobinis. Nagtutubod po siya na ang Hobinis ang pag-asa kan sa tuyang banwaan. O sindana po ang magiging mga bagong leader. Pag abot kang aldaw, nakita medyo magilid na. So, din po siya ni sana magkaigwa ng higher investment sa youth and sana po mag-create ng future agri-professionals. Ang pagmakulog po sa mga ARB, syempre inaasahan ta mahali man hindi sa mga Hobinis na iniyo. Ayan po yan sa retrato, gugulpi na po dyan ng mga estudyante na naging mga professionals naman. Ang iba po nga ni mga permanent employees na sana po dagos-dagos ang DAR sa pamamagitan kaning mga bagong hubin na maralaog na sa gobyerno. Opo. So talagang suba-suba ka, maging sa employment igwanin ayudang tinato pa po ang Department of Agrarian Reform sa yung mga DAR scholars. Anyway, tabi kagraryong gay, pirang beses na po palan na napindyente ini pong distribution activity ta, huli ta kung nagigirumduman mo, igwanin nag-agi mga raot nin panahon. And sa ibong po kaini, idinagos man girarayan sa tuyang activity ka nakaaging December 11. Ano po ang pigpapailing kaini dapit sa paninindugan kandar na maihatod ang serbisyo sa mga paraoma maski may mga siring kaining kaulangan? Iyo po, kami po ko may nag-schedule kang October, nagbagyo. November, nagbagyo. So sabi po ni Secretary, may bagyo man o Mayo, madagos na po. Kita kan sa tuyang distribution, tamahaloy na pong nagahalat ang mga parauma. Sabi niya po, at may bagyo nga, babagyo ngayon ng titulo at support services para sa mga ARB. So ugmao po kami kang December 11, maray ang panahon, do nag-uran ka-agraryo katong ugto, nahabit naman kami, Diyos ko sabi. Pero nadagos po, God is very good. Nakatapos po, kita mayo pong nabasa na para umataang fuerte, magayon po man na lugar, talagang hinanda man para sa satuyang paggamit. Kadakol pong mga nag-arabot nga na maski pagkahapon, igwapang tao sa luwas, pero ugmaon po kami, tanahiling mi po ang commitment kang Dark sa panginginot kan sa muyang sekretary. Padangat niya po ang sa itong mga parauma, lalong-lalo na ang parauma digdi sa Bicol. So talagang lamang naging kaulangan kay Secretary an raot nin panahon, dawa na nga sabi mo, kanudto nagtataguran-uran, talagang gusto niyang ma-deliver nin bilog ang serbisyo kan Department of Agrarian Reform. So nagrahirahay na nasailing ko, appreciated man po inyo kan sa tuyang mga kababayan digdi po sa Bicol. Nasambitan mo po an obheto kandar na mairani ang gobyerno sa satuyang sa mga tao. Sa paagi po kan na pananaw nindaga, pag para na kan utang ninda, pagtunin support as in pag-invest sa edukasyon sa paagi po kandar scholars, papaano niya to kagraryong gay masasabing mas namamatean ngunyan kan mga paraoma as in kan mga Hobinis ang presensya kan gobyerno?
Siguro po ang pag-abot mismo kung sa muyang namamayo, ano po, halip pa po siya sa Manila, pigpilit niya talagang makaabot. Pigpapailing niya po na we are trying to our best to bring government closer to the people. Ang serbisyo pong pigdadala mismo sa tao, ano po, and konkreto pong tabang nahihiling bako sana mga promesa. And ang epekto po sana sa daga, sa kabuhayan, asin sa futuro. So, ugma po kami si Sec mismo na hiling kang mga taga Bicol na siya mismo po ang nag-iglisa sa tuya, kaibaan sa iyang mga undersecretaries. Ayan. So, makaugmawan po, bagay welcome sinda, tamaski busy sa Maynila, nagkakaigwa pong, pinipirit pong magkaigwang panahon makaabot igdi para sinda makadaupang palad kan sa tong mga parauma. So nagre-ray na ara mo ito bagang hands-on na Maris Secretary Estrella sa pagduhol ka na mga serbisyo, mas namamati kang tao, kanahiling mo tumam talagang inabangan, hinalat, gustong gayong gabos maka daupang palad ang sa tuyang mahigos and very hands-on na Secretary kan Department of Agrarian Reform. So mas efektibo, konkretong tabang, baku pong promesa, o yan na itinauna. Di ba nahiling mo to si pagmati sa kasi reaction kan tao, the moment makaputan ni ang titulo kan daga, talagang napaka-precious po kayo sa inda and ano po to talagang tinitreasure po ninda ang araw na bagay dahil iyo to ang hanap buhay ninda, iyo to ang livelihood ninda, iyo to ang buhay kan sa tuyong mga paraoma. Ayun po. Actually po, katapos mi nga ni, nahaluyan pa. Tagabos gusto magpalitrato sa iya. Gabos may selfie. Ano po? So, naiintindihan mi po ang kaugmahan kan sa mo yung mga kairiba. And kami po, udok sa buot na nagpapasalamat. Maski mauran-uran po, arali pa po yan. Kaagraryo sa Grace, sa ararayong lugar. Ano? Pero mayo pong kaulangan na gusto man talaga nindang mahiling si Secretary Estrella. Correct. Nakakaugman na araw ka to si... Maray, opo. Opo, yan. So talagang grabe po ang kaugmahan ka sa tuyong mga beneficiaryo digdi sa araw kaning programa na haros gabos itinatao. Apera kan si titulo kan daga, may mga machineries, mga equipment na tinato para mas mapagian ang trabaho kan sa tuyong mga paraoma. Sa paagi po kan mga lakdang na ini, kandar, asin kan gobyerno, papaano po kaini matatabangan na maiangat pa ang kalidad kan buhay kan sa tuyong mga paraoma, asin ano po ang pwede nindang lauman sa DAR, ngunyan pong 2026, asin siguro tabi kagaryong gay sa mga maarabot na mga taon pa. Po, sa proyekto pong sa under project split po, igwa pa po kitang 2 taon hanggang 2026, 27. Ano po, ang project end po ay 28. So sa laog po ning 2 taon, para panao pa po kita ning mga iapod na e-titles. Ano ma'am? And then for itin pong mga permanent na dapo ini ipapanaw mga farm machineries and equipment. And sabi po ni Secretary, dadagdagan niya pa ang allocation for Bicol, for Region 5. So kita po nagpapasalamat ang mga mehora sa Central Office, dire-diretso lang pong nag-aabot ini sa tuyang rehiyon. Ang mga probinsya po, pero may excited pag may mga paapod, aram ta po, ining mga panao, bako para sa mo, para po ini sa mga parauma. Ang daga naman po, may mga, igwa pa po kitang mga piglilinyadang for distribution next year. So, halat-halat lang po. May mga nakalinya pa po dyan na makaka-receive. Pero data po ni Kaagraryo magigibo alone. So, kami po gusto mi sana magpaabot ng dakulaon na pasasalamat sa mga partner agencies na po na iyo ang nagtatapang sa tuya. Magibo ang mga registration of titles. Yan po ang opisina kang LRA, sagod mga register of deeds. Ano po? Matiyagaon po yan sindang nagtatabang na makarehistro ng mga titulo. Kung tutugutan po, pasalamatan ko din ang DA, ang DOLE, ang NIA, ang irrigation, and ini pong nagtaong certificate of registration na maski na banggihan ng grabe ang CDA po, Cooperative Development Authority. Salamat po sa itinaong tabang 5 po na organization kang parauma ang naging
rehistradong kooperatiba. So, medyo nag-overtime po yan, Sinda, para lang mag-ibo yan, bagay na yan. And, pasalamatan ko din po ang Provincial Local Government Unit of Camarines Sur. Salamat po sa Saindang Tabang. Sinda po ang sa tong perming host. Ano po, ang program venue, mga gamit, sinda po kayan ang nagtatabang sa Satuya. So, pipaabot mi po ang samuyang nakulaw na pasasalamat kay Governor El Rey Villafuerte sa warang sawang tabang sa DARPO. So malinaw po, Kaagraryong Gay, sinadangog mi po na daw patapos na ang taon 2025, itutuloy ang mga programa kandar sa 2026. Yan ang pinakamagayon na mensahe na garo, kumbaga, kundi po kita inabot ngayon na taon sa mga programang araw gayni, makakalaom kita sa iba for 2026. Naka-line up na po yan sa programa kan Department of Agrarian Reform. Opo, Ka-Agraryo Grace Gulpi pa pong maarabot na may oras. Kami po nagpaplano na naman for the year 2026 and pangadji mi lang po ko ta dahil magparabag yung sunod-sunod. Na pag nawawaran kitang kuryente, medyo dahil kami nakakahiro. Sana po next year, we are praying, dire-diretso po ang pagtaon ng ayuda as in serbisyo sa mga Bicolanong para pasalamatan ko din po ang sa itong mga media partners like RMN. Salamat, Ka-Agraryo po sa tuyang pigtataong oras, panahon, ayuda para po kami makapaabot ng mga information sa itong mga parauma. Pag-iimbita po sa inda, permimi po kamo bagang nadudulukan, natabangan kaming mga apod ng mga parauma pag may okasyon kitang araw kaini. So, salamat ha, SM. Dakulang honra po na maging Thank you parte po, an Nay. RMN DWNX araw ganing nagrayrahay ng programa Kandar. Kaagraryong Gay, bilang mensahe po, ano ang mautang ipaabot sa mga agrarian reform beneficiaries at mga jóvenes na padagos naglalaom o nag-aasa po nin suporta sa gobyerno tangarig mas mapakarhay an sa inda pong futuro? Opo, salamat po sa opportunity itinaon do sa muya para kamo pagserbihan. Asahan po ang samuyang buong puwersa mahali po sa DAR Central Office, DAR Regional Office, DAR Provincial Offices, as in mga munisipyo po, mga DAR Municipal Offices, igwa po kita, maski rarayong munisipyo, igwa po kitang tao dyan. Kami po handang magsimbag ang mga kahaputan. Kung may mga problema po, dulok lang po sa satuyang mga taga-DAR. Kung may pagkakataon po, tulos nakakasimbag, mahagad po kaming dispensa, pero gabos po na tao kan sa samuyang departamento, gusto po may makaserbisyo sa Indo, and tarabangan ta po ining mga inaagyan ta. Minsan may mga hinahapot na daylight away na sisimbag, pero pipipirit mi po yan, Ka-Agraryong Grace, na masimbagan tulos and mahanapan ng solusyon pag may mga nag-aabot na mga problema. So talagang grabe po ang support. Sige po, Tabik Agraryong Gay, ngunyan po, pagkakaton na po nindo para ipaabot ang sa pong mensahe sa satuing kaagraryong nagaantabay, digdi po sa satuing programang Kape asin Baretang Agraryo. Sa liwat po, ang samuyang pasasalamat, mahali po sa samuyang Regional Director, Ruben Chudor Sindak. Siya po nagpapaabot ng sa iyang pasasalamat sa lahat na nag-aranduyog po sa satuing ginibong land title distribution. Siring man po, siguro ipaabot na sa tuyang pasasalamat sa satuyang mahal na Presidente Bongbong Marcos and sa muya pong namamayo Secretary Conrado Estrella III. Dahita po ini maisa sa gibong mga pagtaoning mehoras kung bako dahil sa suporta ninda. Igdi po sa Region 5, we are very grateful to our leader, RD Ruben Chudor Sindak, our ARDA, our ARD for Administration, Harold Tambal, and ito pong naging bisita nindo, si Rara, Regional Adjudicator, Nanette Ang gabos pong nasa
mga execom, mga provincial, mga parpos, mga marpos, mga technical personnel gabus na miyembro po kang DAR family. Kami po ugma sa itinaon indong suporta. Ara mo, ka-Agrario Grace, ang pagbibilog po ng sarong activity, dahil kaya kan sarong tao. So, grabe pong planning, as in grabing meeting, and grabe pong tao ang natatanyog ta pagkita magibo ning sarang dakulang okasyon. So, kami po nagpapasalamat din sa partner agencies ang DA, ang DOLE, ang NIA, CDA, PhilHealth, Land Bank, ROD, as in mga LGUs po, si mga mayors and board members po na nag-arabot kang December 11, dakulaan po ang samuyang pasasalamat. Sinda po pirmi nagpapasubli ning mga transport po para sa tuyang mga parauma. So, dahil po yan makakaarabot kung dahil piga-ayudahan kang mga LGUs. So, dahil ko po na banggitan, at pasensya po kung dahil ko kamo ng upload, pero aram ko po gabus na nagtabang in their hearts, ugma po sinda that kang December 11 natapos na po ang pamimigay ng lahat ng titulo. Meron din pong nakakuha ng mga cookroom at farm machineries, and hopefully, ka-Agrario Grace next year po, mas gulpi pa po ini yung maitataot ang mehoras sa Region Bicol. So, tama-tama po maugmang Kapaskuhan, December 11, na-advance mi po ang samuyang pamaskong handog. We look forward to being of greater service to our farmers here in Bicol. Ka-Agrario Grace, liwat, maraming salamat. Thank you po sa imong dakulao na suporta sa Samuya. Kami po, we are eternally grateful to our media partners for helping us reach our farmers near and far. Kamo po ang instrumento na nagtatabang para maabot ta sinda. So, sulong agraryo. Sulong agraryo, magsasakang Pilipino. Sulong agraryo, para sa bagong Pilipino. Tuluyang nakamtan nyo na ang inyong mga panalangin upang sila sa pag-aari ninyong ituring. Sulong agraryo, tagumpay ng bawat Pilipino. Agraryo sa bawat Pilipino. Iyan ang sulong agraryo mga kasama. Diyan na naman po nagtatapos sa tuyang episode ngayon pong aldaw. Digdi po sa RMN DWNX sa pagi po ko 91.1 NX and 1296 sa Birikan Kasino mga radyo. Nakaibanan ta po ang sa tuyang OIC Assistant Regional Director for Operations si Agraryong Gay Labad mga kasama. Pero sa girari po ang tabayanan programa ini. Actually ang tabayanan kita kada Biyernes alas 11:30 nin pagkaaga abot alas 12 nin pagkaudto. Sa ngaran po giraray kan Department of Agrarian Reform Bicol asin kan proyektong split, ako po ang sinunakibana sa Radyo Man Grace Inocentes, Tatak Arimen, Tatak Agraryo. Sa indong nadango, ang naging katiripunan kang mga istorya kapupurutan nin inspirasyon na ginuno gikan sa dedikasyon na makapaghatod nin lehitimong serbisyo publiko. Iniya, kape asin baretang agraryo. NX nga